Pathah lakoe, kiban huköm biya, pathah laju sabab droe kana lakoe barô. Kon-kon tutoe, gob meulakoe ata droe kana neuboh-boh. Neupiké droe na, teuh hana tueng lé droe lakoe nyan hana soe cok, malam nyoe neutaleuek teungoh beungoh meurupah-rupah ureueng janda. Kon neujaga, kon hai kujaga lé, ya biya hana mo sangoh geucrôb i rumoh geubeudôh-beudôh, neukira ju neupeurara yatim piatu. Geubri pahala lé Allah, ka tiep malam kupeugah that-that thot. Mah hanjeuet Abiya tajak pathah, lôn han kujak jaweueb meunyoe masalah pathah, sabab hana kudeungoe lôn masalah droeneuh. Meunyoe na lakoe droen mé keunoe keu lôn, neujak droe-droen beuna saksi-saksi kudeungoe teudua droen peugah bah. Tapi meunyoe ureueng inong gak tanyong peue huköm pathah lakoe, lôn han kujak peugah. Gak tanyong lé ureueng agam, meuseu teukeudi bak masalah bab pathah. Teuntang keuneuk pathah peurumoh, hana keuneuk tueng lé peurumoh keu meuseu. Hana keuneuk tueng lé, nyai lôn juga han kujak peugah. Peugah, saya tidak pernah paham dengan urusan rumah tangga droen. Kan hana huköm nunggu. Huköm na, insya Allah Taala na huköm. Dan teuingat lôn mantong teuntang masalah. Peue jeuet pathah peue han, meunyoe seb syarat silahkan pathah. Tapi lah han kujeuet ilôn, syarat nyan kadang neukarang-karang. Syarat pathah lakoe beuka budok. Adakala lakoe ka pungo. Adakala na lakoe lagèe atan. Nyan ka beutôi ya biya, geujak ureueng nyang hana geuwoe lé, kadang nyoe jak. Ci woe kadang geuwoe lom. Nyoe tanyoe até taminta huköm kan, ladôm ureueng geubela droe geuh. Iji huköm fikah tergantung kiban tapeugah meunan teubiet huköm. Karena al-hukmu manutun bitaklif bil qaul. Huköm fikah tergantung perkataan. Lagèe bak masalah teumaleuek, kiban geukheun meudub rhot taleuek.